Iyo sambil bagoyang, repai kini sato badendang. Yo badendang si satu guncang, basamo Dendi. Musiknyo rancak, urangnyo gagah. Si Bonen barambuik panjang, anak gadih di ranah Minang. 30 angko nan datang, 30 angko dipasang, anu-anu manang. Alah doh, onde. Alah doh. 30 ah. 30 ah. Bukan 40. 40 sih. 30 ah, Uni. Jan sigak-sigak, anda bagak doh. Kok salah beko disabuikan. Nah. Oke, 30 ah. Angko terakhir tadi berapa? Kan 30 tadi, nah. 30 an ado doh. Uni. 30 an ado doh. 30 nyo ndak ado. Sebaris atas tu. Sebaris atas, berarti udah angus. Oh. Nah, dia harus angka terakhir tadi langsung angkat tangan ya. Nah. Begitu. Pacik dulu deh. 30, 13, 55, 61, 81, batua. Nah, pacik. Yo, 81, batua. Kok? Betul, eh? Yo, batua lah. Asik. 30, 13, 55, 77, 80. Nah, baduo. Hadiahnyo tingga duo lah, baa diundi tu. Diundi. Undi. Oke, undi. Hadiah kita kan nggak banyak sekali, jadi kita undi dulu. Yang gadang manang, yang ketek kalah. Tek uni. Deh, sakali manang yang pakai undi lo ye. Ndak baa tu doh. Pangadang aja se, sia yang rasaki yo tu. Nah, mai, tengok-tengok. Abang ko 62, Uni? Kalah Uni awak. Abang ko manang. Abang yang ketek ko. Eh, apo lai? Ko hadiahnyo ah. Agiah ka abang tu ah. Capek. Manga tu ka siko kan awak baduo. Agiah ka abang tu. Iya, terima kasih. Iya. Oke. Satu buah hadiah lagi. Satu buah hadiah lagi. Kita main masih dalam lima baris saja. Soalnya udah jam 10 ya. Oke, kita lanjut. Satu baris lagi, yuk. Oke. Ayo, Bang, ayo, Bang. Hey. Iyo, nan tahu kito ka ladang, iyo ka ladang batanam bawang, batanam bawang. Hati-hati, sanak babilang, jikok tambusan pulo berang. Salikur tuan nan tahu, dari 20 lah satu, 21 di tujuh, 21. Ah, stop. Iya, 21. Dibatil ko, Bang? Lai. Ha. Eh, pacik, pacik. 21, 9, 55, 65, 88. Batua, pacik kurang. Ado balakang jalai. Pacik, pacik, pacik. Bang, bang. Pacik. Ha, tu, ha. Oke. Oh, tunggu, tunggu, tunggu. Sekejap.